fanzolić korpus. Co za pomysł, żeby w ogóle na nich liczyć? Hej, Drax, ten... Nie życzę sobie rozmów. Skoro tak, wszystkich nas zdeptało. Jak dasz radę, spróbuj odpocząć. Ej! Jeszcze ci mało wrzeszczenia? Co? Nie! Nie mam ochoty na pogaduszki. Pamiętaj o toście! Boże, to jakbym... O, co tak śmierdzi? Czy to olej? Rocket! Ej, Groot, czy ja zostawiałem tam te sondy modułowe na czuwaniu? Jestem Groot! Po ci o tym mówi... Gamora? Wszystko dobrze? Wiesz, wszyscy się wpieniamy. Z tym wszechumysłem jest tak, że nie przekonasz. Nieważne, decyzję podjęli wcześniej. Trochę lecieli w żuja. Ja nic złego nie zrobiłem. Chciałem, żeby oni robili swoje. Może ty zrobisz swoje? Jak to moje? Widziałaś dzwonnicę na ich kościele? I co ja mam niby zrobić? Więc pewnie rozumiesz wszechumysł. Co? Może to kwestia bycia córką tyrana, ale przywykłam, że dowodzący nie sflarkują przed zadaniami. Co ja właśnie? Ej, Groot, a widziałeś te klamy naprężeniowe, bo je zgubiłem pod paprotką? Jestem Groot. A ja wiem, jakąś paprotkowatą. Jestem Groot. Leć, mała. Sio, sio. I wyrocuchnie. Super. Mamy statek? To nasza kajuta? A co taka mała? Co z tobą? Ze mną? Te włosy. Co? Ale jak to... Jak to ty... To ja? Chodź, mówiący szop czeka. I cała reszta. Rocket, aha, on... Naprawiał to zepsute coś. Ej, skoro jesteśmy herosami kosmosu, czemu uciekamy przed bandziorami? To...
skomplikowane. Wcale nie. Nie uciekaj. I wylądowaliśmy. Nerwy mnie tutaj zżerają. Zeżarte bardziej niż wtedy, jak mnie goniłeś do roboty? Nie mogę. Teraz się nad tym zastanawiam. Jak tylko cię najdzie, Quill. Tylko kilka chwil. Miałeś tych chwil na pęczkę. Spanie się nie wlicza. Ci, ci, ci. Piu, piu. A Groot nie chciał cię budzić. No dałbyś wiarę? Ile czasu minęło? Dość. Rocket, a mamy czas na majstrowanie? Nie, nie mamy. Potem ci pozbijamy szmelc. Wciąż czekam. Czy Milano się podniesie? Się zobaczy. Zdrowo tę maszynkę otłukli. A ten, skoro Milano tak ledwie ciągnie, to jak tu doleciał? Ha! Ciesz się, że sobie spałeś. Jazda na ostrzu noża. Wszyscy już tam wyszli? Aha, czekają na nas. Dobra, idziemy. Patrzcie, kto zwlókł się z Wyra. Kiedy spałeś, decydował Gryzon. Tak, tak, mówił. Trochę wam zeszło. Co? Niki? Nie powinno cię tu być. Obiecałeś, że mnie stąd wyciągniecie. Wiem, ale... Niki! Tylko nie dajcie się temu dorwać! Ja będę grzecznie słuchał! Nie tykać mi przyjaciela! Za szybkie, Peter! Nie przegonimy bestii, Peterze Quillo! Nie stawaj, Drax! Uczcij się mocno! Jesteście? A zostaw mnie! Dlaczego mnie ścigasz? Trzeba być ponad strach. Brać odpowiedzialność. Co ty robisz? Bohater nie ucieka? Przecież to wszystko się nie klei! To moja wina, to nie? To wszystko! Przecież mieliśmy być bohaterami. Nie można tak wciąż wiać przed problemami. Nie! Wszystko jest źle! Przepraszam was! Nie wiem, co mam robić! Przecież wiesz! Ty wiesz! Co ty robisz? Bohater nie ucieka? Przecież to wszystko się nie klei! A zostaw mnie! Dlaczego mnie ścigasz? Nie można tak wciąż wiać przed problemami! Nie! Wszystko masz, ty ohydo z paskudy! Peterze! Peterze Quillo! Peterze Quillo! Peterze Quillo, zbudź się! Drax... Gadaliśmy już o tym. Masz przestać. Twe nieślubne dziecko ma rację, Peterze Quillo. Chowat i Kamaria mogą wrócić. Okej. Musimy mieć jedynie wiarę. Drax, trochę mnie przerażasz. Szerzę dobrą nowinę, Peterze Quillo. Straciłeś swoją rodzinę, twą matkę, kobietę Kree. Pojmujesz ten ból, który niesie strata. Drax! Lecz z wiarą i obietnicą Matrony odzyskamy bliskich. Ja... Drax, ja nie... Ty przyjąłeś jej obietnicę, prawda, Peterze Quillo? No, nie do końca. Ale nie żebym tego nie chciał. Mam parę pytań.
To zrozumiałe. Obietnica może cię przerosnąć. Przerosnąć? Dobre słowo. Ja też potrzebowałem czasu, by dojrzeć cud obietnicy. Tak, tak, czas. Potrzebuję czasu. Dam ci czas, Peterze Quillu. Jednak reszty nie jestem pewien. Groot może się opamięta, ale zabójczyni i gryzoń stawią opór. A przez to mogą zagrażać naszej sprawie. Pozbędę się ich. Czekaj! Czemu? Bo to jest nasza rodzina. Weź... Niech przemyślą. To nie byle decyzja. Naprawdę ufasz, że przyjmą obietnicę? Ja to wiem. Taka Gamora. Jej ojcem był Thanos. Ona ma trochę do przepracowania, nim się na to zgodzi. A Rocket? Jak zacząć? On jest dziełem szalonych naukowców. To, co Nikki, Matrona, zaoferowała, to dla niego coś z innej beczki. A drewniany? Jak sam mówiłeś, ogarnie się. To przecież Groot. To nasza opoka. Zgoda, Peterze Quillu. A tak, tak, to... No to świetnie, dam znać reszcie. Nie, pójdę i sprowadzę ją tu. Jak? Jest z milion lat świetlnych stąd. Wylądowaliśmy już na jej planecie. Zważaj, Peterze Quillu. Gdy powrócę, zażąda twojej odpowiedzi. Stój! Drax! Możemy to obgadać? Super. O! Rocket! Jestem! O, flurwo niebieska! Peter! Rocket! Czemu ktoś mnie zamknął z zewnątrz? Aha, jest opcja, że Draxa przekonał Kościół. O, poważnie? Jestem Groot. Wiem, zupełnie porąbane. Draxa też trochę porąbało. Możliwe, że wylądował na Sacrosanct, bo szuka Matrony. Ale bez obaw. Bez obaw? Ano, i jeszcze... radośnie. Niewykluczone, że zdołam zainicjować samozniszczenie Milano. Taki masz plan? To, że niby masz lepszy? Trochę trudno się skupić przy jego śpiewie. Myślę! To myśl gdzie indziej. Koniec pieśni! Racz wiedzieć, że ta niby lama jest mym głosem urzeczona. Nazywa się Kami. Właśnie. Nas zamknął, ale jej nie. I to kretynka. Ale nadal może nam pomóc. Przerzucisz mi na tablet plany statku? Albo może podłączysz kamery? Ano tak. I co? Chcę się rozejrzeć za Kami. I już. Proszę bardzo. Łap. I co wymyśliłeś, Quill? Okej, widzę ją. Gamoro, zaśpiewaj coś. Co chcesz? Czemu? No dawaj! Tak tu stoję i śpiewam piosenkę, śpiewam, bo muszę. Zabijasz ją głosem. Sflurwiar! Dobrze jest! Ona reaguje na śpiew. Może jak ją pokierujemy do panelu przy kokpicie... Od awaryjnej obsługi drzwi. Tak! I nie przestawaj. Ja wejdę na głośniki i zwabię ją, żeby zżuła kontrolę zamka. Straszna z niej żuja! Smolama. Jeszcze do tego... A nie, jak ktoś mi po... Widzę, że działa! Don't worry, Peter.
Ain't got no place to lay your head. La-di-di-di. Singing note for note and note. W boju śpiewając najdurniejszemu flarko. Kami to jednak. In every life we have some trouble. But when you worry, you make it double. Don't worry. Don't worry. Zdaje się, że działa! Zapniesz mi drzwi, to urwę stopy! Słyszysz? Nie dzieje się! To naprawdę... Co? Here's a little song I wrote. You might want to sing a note for the... Bla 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 bla. La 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 la. Don't worry. Zabijcie mnie. To w ogóle pan. Bla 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 bla. Da da di da. Don't worry. Don't worry. Be happy. Here's a little song. Pokażcie mi to lepiej na sobie. Peter, czy to naprawdę jest konieczne? No bo Kami to jednak kosmol. Będę chciał! Don't worry, be happy. Działa! Idź drużynę, mówi. To urwę stopy! Don't worry. Całkiem sam śpiewa. Kostwu galaktyki. Be happy. Don't worry, be happy. Może lepszy będzie plan Rocketa. Wysadzić wszystko i po prostu bum. Kto wie, może nawet przetrwamy. Nie będzie gorzej niż jest. Be happy, ludzie! Ain't got no... Like singing note for note and don't... No teraz, teraz co? Happy, happy. La, la, la. Don't worry, be happy. Może lepszy będzie plan Rocketa. Wysadzić wszystko i po prostu BOOM! Kto wie, może nawet przetrwamy. Nie będzie gorzej niż jest. Bla, bla, bla! Czy jest już jakoś blisko kokpitu? Quill! Mówiłem nie. Mówiłem, wszystko będziesz grać, a teraz mamy temu śpiewać? Happy. A little.
Kany Hitchor! No dajesz, dziewczyno! Gryźnij to sobie! Pokaż, co umie ta gęba, zębata z moro. Ludzie! Ona chyba to zrobi! Nie do wiary, że wyszło! To nie sakrosankt, to planeta. No to ulga w żuj. Wypiszajmy, zanim Drax zawita tu z nową kumpelą. Proroczką niech ją czort. Rocket, stój! Nie porzucimy tak Draxa. Ale to w ogóle Drax? Bo jednak się nawrócił. No wiem. Trzeba go znaleźć i wyrwać w tym mroku. Czy ty nam sugerujesz porwanie Draxa Niszczyciela? Podkreśliłbym Niszczyciela! Zaszliśmy aż tutaj. Widzieliśmy tyle draństw, że nie porzucimy kumpla. Drax to wciąż nasz kumpel. To już nie jest naszym kumplem. Nie każ mi zgrywać dowódcy. Celujesz we mnie ze swoich żujanych spluw? Nie! Jeszcze nie. Chcę, żebyś zrozumiał, że to nie są żarty. Zostajemy tu. Rychło w czas wyciągasz te swoje pukawki. Dobra, masz mnie. Są jeszcze sprzeciwy? Nie, jestem za. Jestem Groot. Git, to chodźmy po przyjaciela. Dostanę za to podwyżkę? Chyba śnisz, Quill. Co powiesz na... Nie! Wróć później, Quill. Nie, Quill. Tylko przeglądasz, co? Dobra, ruszajmy. Upewniam się, czy się na to piszecie. To bez znaczenia, bo i tak spróbuję. Jesteście gotowi? Jestem Groot. Gotowi znowu ruszyć i wrócić z Draxem? Gotowi? Nie. Ale im dłużej czekamy, tym bardziej on się oddala. No, to jedziemy. Tylko nie ty. Wiesz, gdzie jesteśmy? Na Flurniej Lagunie! Ile jeszcze mam wam powtarzać? Nie lubię się z wodą! Ej, to on tu wylądował, tak? Wiesz, Drax! Ale to obrzydliwe! O, czy to jakieś żarty? A, ja chcę pod suszarkę! Rocket! W porządku? Nie, dość! Wciąż mokry! Krzyżuję wody! Inni flanka mi nie płacą! Nie jesteśmy tu dla kasy! Chyba, że Drax coś ma! Słuchajcie, to jest Lamentis. Świat kapłanów Famy. Więcej religijnych szur! Super! Są szury, a pacyfiści wygnani z... Pacyfiści! Gorzej nie będzie! Jestem. To skąd kojarzysz to miejsce? Zajrzałam tu po spapranej robocie. Jakiej robocie? Związanej z siostrą. No i to na nic nie rzutuje. Ale powiedzcie, że nie idziemy nad morzem. Tylko nad jego skrawkiem. Nie spadaj, to się nie zmoczysz.
Ta? A skąd niby wiesz, że Drax nie spadł? Cóż, nawet jeżeli, to on umie pływać. Gamora, nie powinniśmy może wiedzieć, w co właściwie się tu pakujemy? Lamentis jest azylem. Nie ma tu oręża czy konfliktów, a kapłani, oni żyją tu i teraz. Nie dla nich jest obietnica. I już widzieli? Wow! Jest i Drax! Kłamliwa łajza. Gdzie ona jest? Gdzie na trola? Ej, ej, ej! Weź go! Zostaw! Jest to Drax! Brachu, ale zluzuj! Nie, zawezwała mnie, by ukoić mą stratę! Rocket, może tak pomóż! No, siemanko! Mantis? Ale jak ty... Co? A, to! Lysa nauczyła mnie uderzania w jeden punkt w wielu czasach. A może Omfat ma mnie tego uczyć? Bez obaw, zielony jest zdrów. Mantis, co my tutaj robimy? Wysłałam go tu. Z nowhere. Widziałam w jego umyśle czas. Kłamliwe więzy. Bo co miałam zrobić? Przeszeptać mu właściwy kurs. Oczywiście. Już dobrze. Trzymaj się mnie. W ciszy mroku. To twoja kolejna dziewczyna, Quill? Oj, nie. Nie w tym czasie. Chodźcie, do Strasznogroty. Do czego? Do Strasznogroty, gdzie splotą się nasze mroczne ścieżki. Mroczne, bo nieznane, nie że złe. Znaczy może i złe. Na pewno nie gorsze od pewnych innych opcji. Bo te to serio były złe. Bardzo złe. Nawet nie wiecie jak złe. Czy ktoś przetłumaczy z jej na nasze? Jestem Groot. Chodzi o to... Chodziło, czy... Co z tego, o co mi chodziło, już zaznaczyłam? A tę straszną grotę? Tak, właśnie. Duże i silne serce jest tak bardzo pełne żalu. Zdradza we wszystkich przyszłościach. I bywa, że go ratujemy. Tutaj. I oto jesteśmy, gdzie wzrasta korzeń Kotati. Więc, tak dla jasności... Jest ścieżka, gdzie ty i ja... Peter! Skup się. Tak. Co za Kotati? Jestem... Groot. Liścioludy, jak Groot, tylko nędza. Kotati to święta rasa pacyfistycznych istot, które obdarzają nas mocą swej medytacji. I strzegą tajemnic pradawnej groty. Mogą na chwilę je odstrzec? O nie, poważnie traktują tę służbę. Wejdziemy tam tylko, apelując do nieskończonej Jestem Groot! I do środka! To czego my tutaj szukamy? Czegoś, żeby pomóc Draxowi. I polegamy na słowie tej luźnej orbity. Ona wcale nie jest... niesamowite! Ano, i straszne. Chyba mordercze.
to dobry pomysł? Nie. Może Drax musi je tylko przespać. No bo w miarę wygląda. Kłaczku, w końcu osłabnie mi telepatia. Tylko przyjaciele Zielonerwusa pomagają mu przejrzeć kłamstwa Matrony. I zawsze właśnie tu.